Jơnum kiăng kơ dŏ bơni kơ Ơi Adai đôč. Ƀing ta ăt kơ Ơi Adai ƀing ta jing hlơi. Ơi Adai laĭ kơ Môis, laih anŭn Ơi Adai laĭ kơ Yôsuê pơ anai: Brơi ih thâo krăn kâo jing Ơi Adai ih. Kâo jing pô pơklaih ƀing gih, kâo jing pô pha brơi ƀing gih, brơi ƀing gih mă tŭ tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anai anŭn kơ tơlơi hơdip pơyơr kơ Ơi Adai. Khĭn bĕ, khĭn yak kơƀah tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Laih anŭn mơ̆ng dua, rĭm čô ƀing ta, tơlơi pơtrŭt mơ̆ng anai. Khua Yang laĭ kơ anai: Ih prăp pre tañ bĕ kiăng dui ba ƀing ană plei pla Israel găn krông Yurdan, laih mŭt amăng anih anŭn kâo či pha brơi kơ ƀing gih. Pă ƀing gih, tơkai ƀing gih juă, kâo či pha brơi kơ ƀing gih yơh. Ơ Yôsuê hmư̆ tơlơi anŭn. Yôsuê hmư̆ tơlơi anŭn. Laih anŭn, ñu gưt tui tơlơi Khua Yang pơtă kơ ñu. Laih anŭn ñu hrăm ngă tui tơlơi Khua Yang pơtă. Hrăm ngă tui tơlơi Khua Yang pơtă. Hơdôm tơlơi kâo laĭ mơ̆ng tơlơi. Hơdôm tơlơi kâo pơdah rĭm čô ƀing ta mơ̆ng tơlơi thâo krăn Ơi Adai. Ră anai brơi kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta thâo hrăm ngă tui tơlơi Khua Yang. Hơi, lu wơ̆t ƀing ta nao pơ anai nao pơ adih, lu wơ̆t ƀing ta čang ngă bruă anai nao bruă adih, ƀôdah ƀing ta ngă ƀơ̆ng prŏng hua kơ, ƀôdah ƀing ta ƀuh gơnam gĕt mơ̆, gơnam gŏp kơ ƀơi adih, đa kiăng klĕ, đa kiăng sua, đa anai pơsua tơnah hmâo, đa pơsua hmua hmâo, đa tơlơi bruă anai bruă adih hmâo. Mơ̆ ñu ƀing mă tăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, laĭ kâo pơkra tơlơi anai. Samơ̆ brơi rĭm čô ƀing ta nanao nanao tơña Ơi Adai. Ơ, hơget kâo tơña anai? Tơdah tơña ƀing ta kiăng mă tŭ, kiăng pơkŏn, kiăng sua tŭ, ƀôdah kiăng klĕ tŭ, brơi ƀing ta thâo bĕ, Ơi Adai khă ƀing ta anăm ngă ôh. Tơdah ƀing ta pơmĭn tơlơi sat kơ pô pơkŏn, kơ kaĭ mơ̆n, brơi kơ ƀing ta laĭ bĕ. Tơlơi anŭn ƀu nơ̆ng găn ôh. Pơhrăm pô ta gưt tui tơlơi Ơi Adai. Pơhrăm pô ta gưt tui tơlơi Ơi Adai. Amăng pă anih ta nao, hơget bruă ƀing ta ngă, hơget tơlơi Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn, hrăm. Mrô sa. Tơdang ƀing ta gưt tui tơlơi anai jing Ơi Adai pô tañ gai ƀing ta. Ơ, kâo ruai biă tơlơi anai. Kâo anai hmâo ƀing ta či tŏng ten ƀing ta mơ̆n. Tŏng ten nao čơdŭng, laih anŭn djru bruă, kơ ñu anai ngă bruă pơtĭ dŏ rai ơi biă mă. Samơ̆ glaĭ pơ sang lĕ phara tơlơi hơdip. Truh sa hrơi. Ñu ngă arăng abih sang. Reh arăng mă hĭ abih sang ñu, arăng anai adih hĭ abih sang ñu. Mơ̆ng anai ta thâo krăn hơget ñu ngă. Rĭm čô. Ƀing ta thâo krăn ñu ngă hơget ñu. Ơ, ñu ngă số đề hăng lu tơlơi in čih kơ. Ơi Adai khă rĭm čô ƀing ta anai. Kâo đaŏ sĭt nik amăng tơlơi sung ƀing ta anai. Amăng tring ia kla anai, ăt hmâo mơ̆n ƀing arăng ba rai số đề. Yuan ñu hmâo sa tơlơi pơhiăp tui anai: Chơi đề, có ngày ra đê mà ngủ. Yang sat ñu ngă kơ ƀing ta, ƀuñ biă mă lĕ tui hăng ñu. Ñu brơi ƀing ta ƀơ̆ng hơwăt dua wăt samơ̆ ñu lŏn ta abih tơlơi hơdip. Răm biă mă. Kâo laĭ kơ anai ƀu djơ̆ lăp čar Việt Nam đôč ôh. Lăp ƀu djơ̆ ta anai đôč ôh. Pơ čar Mi dih. Ê, ai dŏ čar Mi, kâo laĭ. Samơ̆ lu arăng ngui số đề. Đa ƀing pô pơtô, đa ƀing tha sang yang, ană plei kâo ƀu laĭ tah. Jơnum giŏng hiăp nao số đề. Laih anŭn rơpơi, rơpĭt anai rơpơi anai anai. Ơ, tăng tŭ brơi kâo rơpơi anai anai, anai anai, anai. Số đề, số đề, số đề. Ơ, kâo tơña, kâo ƀuh kâo số đề. Ơ, kâo ƀuh anai, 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 anai. Ơ, kâo ƀuh anai, anai, anai. Sĕt sŏk. Samơ̆ brơi ta thâo krăn, anŭn jing tơlơi anŭn. Anŭn jing tơlơi ngă Ơi Adai. Ƀing ta ƀu lăng tah kơ Ơi Adai jing pô djru ƀing ta. Ƀing ta ƀu lăng tah kơ Ơi Adai jing pô hơdip. Samơ̆ yang sat ñu plư song. Tơlơi pơpă hơdip ƀing rĭm čô ƀing ta. Hlơi mơ̆ng anai ăt dŏ yua tơlơi anŭn, brơi ƀing ta čư̆. Yang Sat ñu hơdip drah tơlơi hơdip mơnuih. Ñu pơrăm abih bang. Ƀu djơ̆ mơnuih ôh. Yua anŭn Ơi Yêsu ñu laĭ kơ anai, gưt tui tơlơi Ơi Adai pơtă kơ anai. Hrăm pơmĭn ngă tui tơlơi Ơi Adai, tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tơnap, tơnap ơi. Hlak hmâo, hlak gah anai hmâo tơlơi yua anai hơdip yua. Lŏ ta. Kơƀang hơdip anai yua. Tơlơi yua anai hơdip, kơƀang yua anai. Anai. Mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hơdip, hơget jơlan rĭm čô ƀing ta, hơdơr Ơi Adai či pô djru rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hơdip, biă anai, biă anai.